Khuazaram kup ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcungtlang China lunglawm in kan i don hna. September na hra sanlei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu NUG cu cohlan in thazaang kan pek chin lai tiah Germany cozah Foreign Minister nih cun a chim. Thawnginn zohkhenhtu bawi pakhat cu PDF nih an tlaih. Kamaya 102 in Buci Ye Mawng tal in minung paruk hna cu an hriam nam le ei awk tirawl hna he Cobra phu nih cun an tlaih hna i ṭha tein an zohkhanh hna timi le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut colh ko hna lai. NUG cu cohlan in thazaang kan pek chin lai tiah Germany cozah Foreign Minister nih cun a chim. NUG cu cohlan in thazaang kan pek chin lai tiah Germany ram Federal Foreign Minister a simi Dr. Tobias Lender nih cun September na hra ni ah NUG Foreign Minister a simi Do Yima Aung he online in biaruahnak an ngeih hnuah amah i Twitter cahmai ah hi bantuk bia hi a langhter a si. Myanmar rammi hna nih democracy an duh ning bantuk tein NUG cu kan cohlan i hramhram in uknak a latu SAC nih an tuahsernak cu ngol in le mipi sinah uknak an pek ṭhan hi a herh tiah a telh chih. Atu September thla dih ah hin UN meeting tuah ding a si caah NUG Foreign Minister a simi Daw Yima Aung cu Europe ram lei hna ah a tlawn a tlawn lio a si i Europe cozah chungtel minister pawl hna he zong tonnak an ngeih cuahmah lio a si. A luancia September nariat ni zongah khan Czech ram i foreign minister tal in Hluttaw i rian ngeitu pawl hna he a mipum in tonnak zong an rak ngei cang. Thawnginn zohkhenhtu bawi pakhat cu PDF nih an tlaih. Thawnginn lei department i thawnginn zohkhenhtu bawi a simi U Myo Min Aung cu Mon District Tayin nih Takhwe le Fight for People FFP hna nih an tlaih tiah September na hra ni ah cun an thanh hi a si. Ramchung thong vialte hna a zohkhenhtu engineer U Myo Min Aung cu Mungyua peng Tasi khua ah a thar in an sak cuahmah liomi thawnginn ah ummi a si i leng a rak chuah kar ah PDF ṭangṭi phu hna nih hin an tlaih hi a si. Kamaya 102 in Buci Ye Mawng tal in minung paruk hna cu hriam le ei awk tirawl he an tlaih hna i Cobra phu nih cun ṭha tein an zohkhanh hna. Hramhram in uknak a latu SAC ralkap hna i Ṭammah le Sele kuttang Kamaya 102 in Buci Ye Mawng tal in minung paruk hna cu September na kua zinglei suimilam pahra le cheu hrawng ah khan KNLA ṭangṭi phu fonh hna nih an hriamnam le ei awk tirawl hna he an tlaih hna i Cobra phu hna nih cun ṭha tein an zohkhanh hna tiah theih a si. Cu an tlaihmi hna cu tualchung hriamtlai phu nih an ngeihmi zulhphung ning tein ṭha tein an zohkhanh hna tiah Cobra phu nih cun September na hra ni ah cathanh an chuah hi a si. Mah an tlaihmi hna hi Motama hrambunh Kamaya 102 in ralkap paruk cu Myawaddy Ole motor lampi cung i rallam a sialmi SAC ralhrang pawl hriamnam le ei awk tirawl rak chanh dingin an kal lioah atu bantukin an tlaih hna hi a si tiah an langhter. Mube kahdohnak ah SAC ralhrang pawl nih khuachung lei ah hriamngan an kah ruangah kum sarih te lawng a simi ngakchia pakhat a nunnak a liam. September na riat ni le na kua ni nihnih chung kahdohnak a chuahnak hmun Mube kahdohnak ah SAC ralhrang lei nih khuachung lei ah hriamngan cu vanlei in an kah ruangah kum sarih ngakchia pakhat a nunnak a liam i a thimi pate i a pa tal in minung pathum hna cu hliam an tuar i inn tam ngai zong a rawk tiah theih a si. Inn a rawkmi zattu hi cu fiang in theih a si rih lo. September nariat ni ah Warisu Palai khua in Mube khua lei ah rallam a sialmi SAC ralkap hna le Karenni ṭangṭi phu fonh hna karlak ah hin kahdohnak fak ngai in a chuak i SAC ralkap lei in minung 30 hrawng an thi i hriamngan hna zong tam ngai an rak lakpiak hna. Kuatkhan le Muse aa tonnak i KIA sakhan pakhat cu an lakpiak hna. Shanram chaklei Kuatkhan le Muse tonnak pawng i ummi Kachin ralkap KIA ṭamah chauh sakhan pakhat cu sac lei nih vanlei he vawlei lei he thazaang tampi hmangin an kah caah an lakpiak hna tiah theih a si. Cu KIA sakhan cu a luancia September ni ruk ni le ni sarih ni ah nihnih chung sac ralkap lei nih vanlei tel in sac ṭamah 99 le ṭamah 22 hna i fonh in an kah hna caah an sakhan cu an lakpiak hna hi a si. Hi sakhan hi Khumawng khuate pawngah a ummi a si i Khumawng khuami pakhat nih cun sac ralkap lei nih raltuknak Jet fighter pahnih helicopter pakhat in an kah hna pinah vawlei lei in thazaang tampi in an kah hna caah hi bantuk in sakhan an lak khawh hi a si i vanlei in kahdohnak an tuah hna zong hi kan hmuh viar ko tiah a chim. Suiphi Me nih dothlatnak an tuah khawh tawk ahhin kahdohnak ruangah KIA lei in minung pakuanak tlawn lo an nunnak a liam i an hriam tam ngai zong sac nih hin an lakpiak hna tiah an langhter. Wallet Bank Perlan khua cu sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in an kah caah tualchungmi mipi in inn li a rawk i mipi minung pakhat hliam a tuar. Sagaing ramṭhen Wallet Bank Puanlan khua ah sac ralhrang pawl nih September na kua zanlei suimilam paruk le minute 45 hrawngah hriamngan hna in kahdohnak an tuah ruangah mipi inn inn li a rawh pinah tualchungmi minung pakhat a nunnak a hliamhma a tuar tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Sac ralhrang pawl rallam cu Suibu peng Chongsu khua in Wallet peng Yimakung khua lei ah ralkap thazaang 40 hrawng in zanlei suimilam panga le minute 45 hrawng ah hin an lut i Portland khua cu city mama hriamnam ngan in an kah caah atu bantukin tualchung nih mipi in inn li a rawk i mipi minung pakhat hliam a tuarnak hi a si. Zanlei suimilam pasarih le minute pahra hrawng ah hin Chongsu khua i ummi sac ralhrang pawl cu Bawi mawṭaw pahnih in Suibu khua lei ah an kal lio ah hin Chongsu le Pohsung khua karlak ah hin Suibu Battalion 1 hna nih bomb in an puahhnawh hna caah an i citmi mawṭaw pahnih cu a khen i mah mawṭaw chung i ummi ralhrang pawl a thimi le aa hliammi zatbetu cu fiang in theih a si rih lo. Sagaing ramṭhen Ayaro le Khin U peng kahdohnak ah PDF nih sac ralkap minung pasarih an thah hna. Sakhan ramṭhen Ayadaw peng Nawngci An lei ah ralkap rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu Ayadaw Pahkhahphah le NBARS North Brother phu hna nih bomb an puahhnawh hna caah sac ralkap lei in minung pakhat a thi. Madang minung pathum zong hliam fak ngai in an pu. Sac ralkap hliamhma a pumi hna cu ramlak ah an thlopbul hna lio ah Mungyuah pengkomh Battalion sik i bawm in hriamngan in an kah chap hna tiah theih a si. Khinua PDF nih drone in bomb an kah hna caah sac ralkap minung paruk an thi. Sagaing ramṭhen Suibu pengkomh Khin U peng ah sac ralkap sakhan pakhat cu Nazan September na kua zinglei ah khan drone in bomb an thlak hna i sac ralkap minung paruk an thi tiah theih a si. September na kua zinglei suimilam pasarih hrawngah Muting tiva hlei pawngah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu drone in PDF nih an kah hna caah ralkap minung panga an thi, pathumnak tlawm lo hliam an pu. A thimi ralkap minung panga hna le hliam a pumi hna cu ralkap mawṭaw nih a lak hna tiah theih a si. Nizan September na kua chun suimilam 12 hrawng ah khan Mindong khua lei ah umhmun a khuarmi sac ralhrang sakhan lei ah cycle in kal a timi sac ralkap minung panga hna cu bomb kan puah hnawh hna caah ralkap minung pakhat a hmun ah a thi colh. September na kua zinglei sang tiang ah hin a ruak hi an rak la rih lo tiah PDF lei nih cun cathanh an chuah. Thonghnih 22 September na kua ni Kawlram chung i a chuakmi kahdohnak ruangah sac ralhrang lei in minung 108 an thi i minung paruk hna cu an nung in an tlaih hna. Mah sac ralhrang minung a thimi hna hi Kahir ramkulh Mube in minung 25, Chin ramkulh Mindat in minung pathum, Sagaing ramṭhen Pinlebu in minung pahra, Sagaing ramṭhen Dipeyin in minung pali, Sagaing ramṭhen Kani in minung pakhat, Sagaing ramṭhen Butlin in minung pahra, Sagaing ramṭhen Minhmu in minung 14, Sagaing ramṭhen Tamu in minung pahnih, Mandalay ramṭhen Maiṭaya in minung 33, Kachin ramkulh Myitkyina in minung pakhat, Mandalay ramṭhen Chianmih Tasi in minung pakhat, Sagaing ramṭhen Ayadaw in minung pakhat, Sagaing ramṭhen Khin-U in minung paruk, Magway ramṭhen Saw in minung panga, Mon ramkulh Mon ramkulh Yi Tanphu motor lampi cungin minung pahnih, Sagaing ramṭhen Mungyua in minung paruk, Sagaing ramṭhen Suiku in minung pali hna an si. Sac ralhrang lei a nung in an tlaihmi hna hi Kayir ramkulh Myawaddy Ole motor lampi cungin an tlaihmi hna hi an si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung Tlang channel hi Facebook page lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zong subscribe na kan tuahpiak rih lo si ahcun subscribe te zong rak kan tuahpiak ve dingin kan i nawl. Lengcung Tlang channel dirkamh tha kan pe zungzal tu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law.